Cok nanggroe kaya, minyeuk payah antri Teungku meutuah. Nyoe watèe ineuk peulon lampu, listrik mantong meugantung bak gob. Nanggroe-nanggroe kaya. Maka jih kupeugah di ajang pemilu bèk lé neupiléh, bèk lé neupeulara peureté biek-biek pancuri. Han akan seujahteura Aceh nyoe, mi meutuah. Perhatikan, utak-utak pancuri nyan neutanda bèk lé neupakèk, bèk lé neupiléh. Kalau memang na roh syedara-syedara droeneuh ka keuneuk jok surat pinah ju keudeh, minah oleh ju keudeh. Ai taeu uroe nyoe, neu pamflet-pamflet caleg kan sudah mulai ditutup. Ka itôp kan? Pamflet-pamflet caleg nyan, nyang peue kheun spanduk-spanduk ka itôp mandum. Kenapa? Karena gohlom watèe peudong spanduk, gohlom watèe untuk peuék spanduk. Nyan gohlom watèe ka awai tapeuduek, nyang keudum deuk teuka keu kursi. Nyan sadar, neuakui ju. Namun sebelum lanjut, jangan lupa klik subscribe, like, dan lonceng notifikasi untuk mendukung channel ini agar terus menyiarkan syiar Islam. Hana ka pakai pikiran. Ureueng gasien kadang-kadang trok keunan bak puskesmas, bak rumoh sakét, tidak ada pelayanan. Apalagi hari ini ureueng syiek lôn, na haba-haba JKA dineuk hapus. Meunyoe sempat JKA dihapus, nyoe lôn peugah bak droeneuh masyarakat Aceh, ya. Apalagi ini kan ada rekaman. Nanti rekaman nyoe akan ieu ban saboh donya. Ubena na rakyat Aceh, bersatulah kalian. Apabila JKA nyoe disampoh, neumita aju lhue moto Putra Pelangi keunan lhue ngon ban, neucungke rumoh sakét, neupeuduek ateueh ban nyan, neutulak keunan u Cot Girik. Rumoh sakét, hana peureulèe lé. Leuga ka keunong peungeut. Dari jameun ka lôn kupeugah nyan BPJS nyan adalah proyek pemerintah. BPJS hana urusan sebenarnya untuk Aceh. Aceh ka meumada ngon JKA. Maka jih kupeugah péng Aceh bèk kacue, bèk kapeulara pancuri dalam kabinet, dalam kementerian, dalam dewan. Tapike bacut hak rakyat kon péng yah kawakah nyan. Karena kesehatan Aceh itu nomor satu. Geutanyoe nyang tautamakan uroe nyoe adalah jaminan kesehatan Aceh. Jameun mi meutuah. Bisa kalian bayangkan tajak mubat dengan membawa yaitu selembar KTP, ngon KTP jeuet mubat. Na teuingat watèe nyan, Bapak Irwandi gubernur watèe nyan, nyan watèe jak awak Medan jak mubat u Aceh Teungku meutuah. Hai peureumeun di rumoh sakét. Hai peureumeun karena mereka merasa ini kan orang Medan. Tapi JKA, JKA keluarga gobnyan hinoe geupakèk. KTP kan JKA. Oh nyan hinoe hai peureumeun. Oh hanjeuet mubat, ini Aceh. Geutelepon ajudan Bang Wandi. Geutreun Bang Wandi laju langsung geutanyong, "Teuh direktur rumoh sakét keunoe?" Teubiet direktur geutanyong lé Bang Wandi, "Kah trép ka tugaih inoe? Na peureulèe ka keureuja lom inoe?" "Kon, Pak, tapi ini kan dia bukan orang Aceh." "Seluruh Indonesia jeuet mubat di Aceh dengan catatan na KTP keluarga. Bukankah dia juga membutuhkan jaminan kesehatan? Pakon hana kapako lé awak kah tidak mengutamakan kesehatan rakyat?" Geukheun lé Bang Wandi, "Meunyoe nyoe hana kalakukan, singoh kupinah kah." Mau lôn peumimpin beumodel lagèe nyan ureueng syiek lôn. Nyoe kana isu-isu lom, JKA berhutang kepada BPJS. Emangnya rakyat geutanyoe peue sabe-sabe mutang? Oh lheueh nyan baroesa listrik. Negara mengalami kerugian listrik. Lôn tanyong, peue uroe rakyat geutanyoe hana bayeue listrik? Lé sibuleuen hana tabayeue ka trok peutugas jak koh. Artinya han tateumé peungeut awaknyan, tetapi nyang na peungeut tanyoe tetapi. Sabe tanyoe keunong peungeut. Nyang peugah ka rugoe listrik. Oh lheueh nyan baroesa minyeuk, BBM ka rugoe. Nyan gaji syedara katée nyan sebagai dirut, yaitu Pertamina, padum reutôh juta gaji jih ureueng syiek lôn. Tapi bisa mengalami kerugian Pertamina. Takalon uroe nyoe minyeuk mantong antri nyoe. Mungkin di Bireuen gohlom antri. Ilôn sepanjang jalan ipat daerah Pidie lôn kalon, ikheun lé supir lôn, "Eh, gurèe neueu, nanggroe kaya, eh, nanggroe kaya." Peue keuneuk peugah meuero ku? Cok nanggroe kaya, minyeuk payah antri Teungku meutuah. Nyoe watèe ineuk peulon lampu, listrik mantong meugantung bak gob. Nanggroe-nanggroe kaya. Maka jih kupeugah di ajang pemilu bèk lé neupiléh, bèk lé neupeulara peureté biek-biek pancuri. Han akan seujahteura Aceh nyoe mi meutuah. Perhatikan, utak-utak pancuri nyan neutanda bèk lé neupakèk, bèk lé neupiléh. Kalau memang na roh syedara-syedara droeneuh ka keuneuk jok surat pinah ju keudeh, minah oleh ju keudeh. Bèk teuh pemilu, hireuen lôn, watèe mereka sudah menjadi seorang pejabat, seolah-olah kita rakyat sudah tidak bisa buka suara. Hanjeuet lé takritik hai kebijakan, meuteu'oh droe geuh apa ka raya job inoe di Aceh. Rayeuk that jabatan gobnyan. Asai bèk salah peugah, langsung telepon, langsung laporkan, polisikan, tangkap, penjarakan. Nyang keu nyan nyang na ka ceupue kah? Rakyat hanjeuet komen, asai lewat komen ka drop. Watèe peureulèe suara keunoe bak rakyat ka mita suara. Ikei kutanda keu awak kah, kutanda keu. Idroe na pasukan di Aceh 1982 droe. Artinya mereka siap teurimong peurintah, bang kupeugah ilôn catok brok nyan bèk kapiléh, beukeumah ma keunan hancong mah hana teupiléh. Artinya nyoe mi meutuah di ajang pemilu neukalon terlalu berambisi nah. Lagée ureuëng, lagée si puntông jipeuleumah jaroe. Ibarat tapeulara mi ong ka sithon hana ieu panggang, ban tapeuleumah panggang, huak meugrôp. Nyang ban nafsu keupada kursi-kursi budok nyan tu. Hai taeu uroe nyoe, neu pamflet-pamflet caleg kan sudah mulai ditutup. Ka itôb kan? Pamflet-pamflet caleg nyan, nyang peue kheun spanduk-spanduk ka itôb mandum. Kenapa? Karena gohlom watée peudong spanduk, gohlom watée untuk peuék spanduk. Nyan gohlom watée ka awai tapeuduek, nyang keudum deuk teuka keu kursi. Nyan sadar, neuakui ju. Maka jinoe ka keunong peulanggaran, makanya payah tôb mandum. Enteuk di akhir buleuen 11 baru na itu persetujuan dari KPU untuk jeuet peuék baliho. Maksud jih nyang lôn keuneuk peugah, semua hak-hak rakyat tolong kalian perjuangkan. Droeneuh nyang ka neuduek-duek inan suarakan kepada Jakarta. Bila peureulée Teungku meutuah, peue nyang jeuet neukeureujakan, apa yang bisa kalian lakukan? Neupeugét, neupeungeut Jakarta budok nyan, neucok hasil neupuwoe keunoe u Aceh. Nyoe sabe-sabe lôn peugah. Untuk kemaslahatan Aceh. Karena nyang na di Jakarta nyan pun ata Aceh kan, termasuk Monas. Apa salahnya Monas nyan? Monas tapuwoe keunoe. Tapeuék ngon geureubak tapuwoe keunoe. Man pat tapeuduek Teungku, tahu keunoe batée geuleungku kan jeuet tapeudong. Iya kan? Nyan meu Aceh. Maka jih droeneuh watée neubeujuang lagée nyoe, bék neupike keu pruet droeneuh, keu pruet keuluwarga droeneuh, neupike keu pruet ureuëng Aceh. Karena lam perang jameun paling banyak berjasa yang melindungi, yaitu tentara-tentara GAM, itu rakyat. Ngon rakyat lah maka banyak selamat tentara-tentara geutanyoe sampai, yaitu bertemu pada meja perundingan, itu kita akui.